Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuaca kurang bersahabat ya guys ya. Panas, hujan, panas, hujan. Kalau malam pun dingin ya. Nah, sekarang lagi musim penyakit batuk dan pilek ya. Saya punya resep untuk menyembuhkan batuk dan pilek. Saya udah nyoba sendiri. Saya kebetulan lagi batuk nih. Alhamdulillah, dengan teh sariwangi, cukup 2 teh sariwangi ya, seperti ini ya. Diseduh sama air panas ya. Nanti kalau udah adem diminum, insya Allah nanti batuknya akan berkurang. Kalau rutin minumnya, batuknya akan sembuh. Yang sudah minum obat, yang kira-kira minum obat batuk nggak sembuh-sembuh, nah saya punya resep seperti ini, praktis, murah meriah, dan bahan kimianya pun nggak ada.